Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 14 tarík Julai 2025, cómbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. ARSর himmoti elan Ustad Halekor. Mondu elahat rasta ókkol bángonor zoriya manúicor lorasorar perecani. Mogor midiyar torfóttun din din cékayet gorér ARSর. Thailenóddo Bormár címat asé dé gáñthi ekkánore kobza goijjé PDF e. Hóboror tofsil. Arkan raijjot lamba thaim foijjonto nizor hókolla azadilla ham gorí aiyér dé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA Aliyakinor torfóttun 13 tarík Julai 2025or hálotor máze bídiyo uggúa loiyóre dec duniyait uddúa nizor koumor muúntun elan gorí aiccé dé yó asé. Zetodin foijjonto nizor hókore ARSAr torfóttun loi nofaré, étodin foijjonto ARSA Arkanor máze Mog bagir loi ar hókumot loiyóre larái gorát tákibo hoiyóre ehónor thaimor máze ARSAr zimmadar hísabe adai gorí aiyér dé Ustad Halekor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ustad Halekor torfóttun e hotáganoré yó elan gorí aiyér, Arkan raijjor máze cúde Rohingya musolman ókkol duk fadde noó, oinno oinno koum ókkol ó becá-becí duk far. Añára hár koumoré cánti dito sai, añára honíkkaré forók goittó nosai. Arkan hoóde yíanoré cántir dec banaitó saáidde hoiyóre yó ARSAr torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. ARSAr Commander in Chief Háfez Ataullah saábore Bangladecór torfóttun gereftari gorí raikké dé yíanolla bóliyóre dua goríbolla bóliyóre yó Ustad Halekor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó ARSAr becá-becí manúic ókkol loiyóre sóbi tulí bídiyo loiyóre nizor koumor muúntun elan ókkol ó gorí aiyér dé yó asé. Nizor hátiyari dhaái ókkol ettefak ói nizor koumolla ham gorí zaibolla bóli elan ókkol ó gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé ARSA report. Arkan raijjo Mondur doine asé dé Kincon, Teye Kumbong, Duyin Benji, Kenji, Pede, Cuya de, endilla doccán farar uore manúic ókkolottún aázar máze becá mockil ói zargói dé yíanoré decítta ókkole elan gorí aiyér dé yó asé. Becá-becí zóddil dé yíanolla bóliyóre rasta ókkol báñgiyóre lustan ónor zoriya mac foijjonto ódde manúic ókkole aáza gorí nofarédde yíanoré decítta ókkole becá perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Bangladecór zobinor bútottun kissú mal Arkanot gólito, ehónor thaimor máze mal íin nogólonor zoriya becá-becí cisbis ókkol moóñga óigiyoi, aázar máze yó lustanot fori zargói dé yó asé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkan raijjot Rohingya musolmanor torfóttun hátiyar dóijje dé dhaái ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSAr uore Mogor midiya ókkole din din cékayeti leká ókkol lekí aiyér dé yó asé. ARSAr zoriya decítta manúic ókkol bazarot aáza gorí nofarér, musáfer gorí nofarér, én hoiyóre Mogor midiya Arkan Bey Newsor máze lekí ARSAr uore elzam ókkol becá-becí diyóre aiyér dé yó asé. ARSAr torfóttun Mog bagiré hámla goríbolla bóliyóre becá-becí din din toiyari ókkol lodde daházar, decítta ókkole dhorar, bazarot zai nofarér, bazarottú aái nofarér, honókkán zagat musáfer ói nofarér, ehónor thaimot decítta becá musibotot asé én hoiyóre Mogor midiyattún lekí aiyér dé yíanoddó Arkanor Rohingya fara ziín asé, íinor máze ARSA asé en hoiyóre talac ókkoló din din Mog bagi gorí aiyér dé yó asé. ARSA r uore din din Mogor dhaái ókkolór torfóttun, Mog bagi ókkolór torfóttun, Mogor midiya ókkolór torfóttun elzam ókkol din din diya aiyér dé yían uddúa ehónor thaimor máze dec duniyar muúntu ARSA re husúri wala banaibólla buli din din kucíc ókkoló tarár torfóttun gorí aiyér dé yó asé. Aró hoitó saádde decítta hodúnoré ARSA r torfóttun dóri lizaiyóre mari féla ar honó hóbor endilla fadde nái. Ehónor thaimor máze ARSA hoóde ítara Bangladecór címattun góle góliyóre Arkanor decítta hodúnoré dóri marir en hoiyóre becá-becí cékayot goríyoré hotá yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Arkan Bey News report. Thailen uddúa Bormar címat asé dé KNPN r Myawaddy hoóde thon yíanot accíl dé militari boro gáñthi ekkánoré PDF or torfóttun kobza gorí becá-becí hás átiyar ókkol faiyé dé yíanoré hóbor ókkolót lekí aiccé dé yían uddúa hás átiyar faiyé dé íin loiyóre zodi estemal gorí zadde óile bout mac mari faribóu dé édun faiyé en hoiyóre yó elan ókkol gorí aiyér dé yían uddúa ehónor thaimor máze Bormar decór máze PDF ókkolór torfóttun hámla ókkol gorí aiyér dé ibát militari ókkol hóñçi zargói dé yían uddúa becá-becí malfattor ókkoló tarár torfóttun kobza gorí loi félai faredde yíanoré yó PDF uddúa KNLA r torfóttun uddúa Kobra Kulam hoóde tarár torfóttunó elan ókkoló gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Western News report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.